Listen carefully. Listen carefully. The year of the act. The year of the act is 2008. Then learning outcome. After studying this unit, you will be able to understand the meaning of the LLP. LLP na enna? Then other need enna? What is the need of LLP and the scope and its advantages? Next, how LLP will be incorporated? What are all the schedules available? Which schedule is applicable for incorporation of LLP? Then how many schedules are available? Then partners. Who are all the partners? Who will become a partner in LLP? And what is the relationship between LLP and their partners? And what is the relationship between partners and their? What is the relationship between partners between themselves? Then next, then how? What are the things should be disclosed? Then what are all the conversations can be made? Then how winding up can be taken out? And what is the dissolution? What is the dissolution? So it is same like partnership. It is same like partnership, but it has a corporate status. It has a corporate. Corporate means company. Corporate means company. Company means that separate legal entity status. Separate legal entity status. So in this chapter, we also study LLP na enna. What is LLP as well as company ke LLP ke enna difference. Partnership firm ke LLP ke enna difference. Association of person ke NLP. Like that, we are going to also discuss with some other organization with what is the differentiation between LLP and some other forms of organization. Then put chapter overview. Put chapter overview LLP. Put chapter overview LLP. Please branch it into 6. Please branch it into 6. Please branch it into 6 and write. Please branch it into 6 and write. Introduction. Please branch it into 6 and write introduction. Then second point, incorporation. Introduction, incorporation. Then partners and their relations. Write down partners and their relations. Be concentrative. Kindly concentrative. Partners and their relations. Next, financial disclosures. Next, financial disclosures. Next, winding up and dissolution. Winding up and dissolution. Then differences with LLP and another form of organization. Differences with LLP and another forms of organization. Partners and their relations. Mona branch paniko. Please branch it into 3. Partners and their relations. Please branch it into 3 because line by line explanation is required. Please branch it into 3. Meaning and concept. Meaning and concept. Then advantages and characteristics. Meaning and concept, advantages and characteristics. Listen, kindly concentrate. I will dictate notes. Kindly concentrate till completion of the first topic. So I will give each and every topic, every line, whichever the important, I will give the notes. Please don't worry. Just read these notes for the purpose of examination point of view. No need to write any other thing much. One more thing, you have to write in your own language. You have to write in your own language in examination. There is no concept of cut copy paste. There is no concept of cut copy paste. Kindly understand what I am saying. Kindly understand. Put the heading introduction. Put the heading introduction and leave it as it is. Then listen. Then we will start right. There is a ministry in central government. There is a ministry in central government. It is known as Ministry of Law. There is a ministry in central government. It is known as Ministry of Law and Justice. They are responsible for Ministry of Law and Justice is responsible for passing of many acts. Ministry of Law and Justice is responsible for passing of many acts based upon the developments in the country.
So because of developments in the country, in 9th January 2007, Ministry of Law and Justice came with a notification. That notification deals with LLP Act 2008. That notification deals with LLP Act 2008. So the first important date in LLP, that notification by please don't write, listen. Notification by Ministry of Law and Justice as on 9th July 2008. As on 9th January 2008. So LLP Act is notified. What is meant by notified? Notified means nothing but notified in official gazette. So there are two gazettes. One is online, another one is offline. (91) 2007. Then listen, concentrate. Then the Parliament passed. LLP Act bill. So there are two sabhas. One is Rajya Sabha. Another one is Lok Sabha. One is Rajya Sabha. Another one is Lok Sabha. These both are forms under Parliament. So listen. The Parliament passed the Limited Liability Bill on 12th December 2008. When they passed on 12th December 2008. Listen, first 9 January 2007, Ministry of Law and Justice notified in official gazette. Then 12th December 2008, in Parliament they passed the bill. Listen, sir, what is the difference between Act and Bill? So Act is a final form of outcome which will be followed by general public. Then what is bill? Before becoming an act, the bill will be introduced in the Parliament. Before becoming act, the bill will be introduced in the Parliament. If bill got assent from both Rajya Sabha and Lok Sabha, then it goes to assent of the President. So once the assent of President is reached, then it will become an act. So bill is introduced in Rajya Sabha and Lok Sabha. When Rajya Sabha and Lok Sabha got approved, the majority of the members got approved, then it will become an act to be passed when President gives an approval to this bill. So final form of bill is submitted to the President. Once President gives approval to this bill, it will become an act. So before LLP Act came into place, LLP bill was submitted in Rajya Sabha and Lok Sabha and with President. They mentioned this here. The Parliament passed the Limited Liability Bill on 12th December, and the President of India assented the bill on 7th January. So, and it's called as Limited Liability Partnership Act. So listen here. There is a
there are 3 dates. There are 3 dates. Very important dates. There are 3 dates. Date 9th January 2007, then 12th December 2008, then 7th January 2009. 7th January 2009. These are all the 3 dates. Listen very carefully. These 3 dates are very important because the date one, Ministry of Law and Justice. Ministry of Law and Justice came up with the notification. Ministry of Law and Justice came up with the notification. Then 12th December 2008, in Parliament, the bill submitted and approved. 7th January 2009, approval of President of India. Approval of President of India received. Once the bill got the approval of President of India, then it become an act. It became an act named as LLP Act. LLP Act 2008. LLP Act 2008. Listen, concentrate, listen, wait. Don't write. Listen, wait. The Act have been enacted to make provisions for the formation and regulation of LLP and for matters connected therewith or incidental thereto. So, அப்ப அந்த ஆக்ட் எதுக்காக அவங்க இன்ட்ரோடியூஸ் பண்ணாங்கன்னா அந்த எல்எல்பி ஃபார்ம் பண்றதுக்கும். அப்ப எல்எல்பி ஃபார்ம் பண்ணோம்னா யாரெல்லாம் எல்எல்பியோட பார்ட்னர், அப்படி எல்எல்பி ஃபார்ம் பண்ணோம்னா எங்க ரெஜிஸ்டர் பண்ணணும், அது என்னென்ன ஷெட்யூல்ஸ் இருக்கு, எல்எல்பில என்னென்ன ஷெட்யூல்ஸ். ஸோ சப்போஸ் ஒரு 4 ஷெட்யூல்ஸ் இருக்குன்னு வைங்களேன். 4 ஷெட்யூல்ஸ் ஒரு அசம்ஷன், 4 ஷெட்யூல்ஸ் இருக்கலாம், இல்ல அவங்க கூட போகலாம். அது நீ தான் கடைசியில் சொல்ல போற. 4 ஷெட்யூல்ஸ் இருக்குன்னா ஒவ்வொரு ஷெட்யூல்லையும் என்னென்ன ஆஸ்பெக்ட்ஸ் we are going to discuss. எந்த ஷெட்யூல்ல எவ்வளோ பார்ட்னர்ஸ், எவ்வளோ கேபிட்டல் கான்ட்ரிபியூஷன், தென் லைபிலிட்டி பிட்வீன் த ஒன் பார்ட்னர் டு அனதர் பார்ட்னர் என்னது, தென் ஃபேமுக்கும் எல்எல்பி ஃபேமுக்கும் தென் நம்ம பார்ட்னருக்கு என்ன லைபிலிட்டி, தென் ஃபேமோட ஸ்டேட்டஸ் என்ன, எந்த செக்ஷன்ல இருந்து எந்த செக்ஷன் வரைக்கும் எந்த ஷெட்யூல்ல கவர் ஆகுது, எந்த செக்ஷன்ல இருந்து எந்த செக்ஷன் வரைக்கும் எந்த ஷெட்யூல்ல கவர் ஆகுது, எவ்ரிதிங் we are going to discuss. ஸோ அந்த ஆக்ட் எதுக்காகன்னா ஸோ ஃபார்மேஷன் அண்ட் ரெகுலேஷன் ஆஃப் எல்எல்பி. The purpose of the act, formation and regulation of LLP and the matters connected with that too. Appa next purpose of the act. Next purpose of LLP Act. Purpose of LLP Act 2008. What is the purpose? Formation and regulation of LLP. Formation and regulation of LLP. Then matters connected with formation and regulation, matters connected with formation and regulation, and incidental matters. So these are the purpose of LLP. These are the purpose of LLP Act 2008. Listen, concentrate. So we saw 3 dates, that is 9th January, 12th December, then 7th January. This is Ministry of Law and Justice notified in Gazette. எங்க நோட்டிஃபை பண்ணாங்க? Gazetteல நோட்டிஃபை பண்ணாங்க. So next 12/12/2008ல பார்லிமெண்ட்ல ராஜ்யசபா லோக்சபா the bill submitted in both the sabhas, they got submitted and approved. Then after it is approved, then it came into President's table. President of India approved this bill on 7/1/2009. Once the bill got approved, it becomes an act. Listen here, 2007, 2008, 2009. Listen here, 2007, 2008, 2009. Easy recalling. So 1 year by 1 year. Next 9, leave this one. 9 minus 2 = 7. 9 minus 2 = 7.
9 minutes to equal to like that. Take some recalling techniques. If you remove 2 here, everything is 1. If you remove 2 here, everything is 1. So like that. Don't forget it. Like that, recall this. So purpose, formation and regulation, matters connected that. Then next. There are how many schedules? We took an assumption. We took an assumption there are 4 schedules. Luckily, we got 4 schedules. So LLP Act have how many sections? LLP Act have 81 sections. It has 81 sections and 4 schedules. 81 sections and 4 schedules. Listen, concentrate. 81 sections and 4 schedules. 4 schedules means what are the schedules? First schedule, second schedule, third schedule, then fourth schedule. How many schedules? 4 schedules. Schedule 1, schedule 2, schedule 3, schedule 4. Come here. First schedule. What is that first schedule? You see the 4th schedule. First schedule is different from all other 3 schedules. First schedule is different. Listen, this schedule is entirely different from all other schedules. Then these 3 schedules deals with conversion from one form to another form. Conversion from one form to another form. So these 3 schedules deals with conversion. What kind of conversion? What we are going to convert in NLP? Already you opened partnership form. Now you want to convert that partnership form into LLP. Already you opened partnership form. You want to convert it into LLP. Already you opened private limited company. Now already you opened public company which is unlisted. Unlisted means your shares are not trading in the stock exchanges. So unlisted public company now converted into LLP. So schedule 2nd, schedule 3, schedule 4, everything deals with that. Schedule 2, schedule 3, schedule 4 deals with conversion. Then what schedule 1 deals? Schedule 1 deals with the relationship between partners. Schedule 1 deals with relationship between partners and their mutual rights, duties. Suppose listen, concentrate. If any agreement does not present any information regarding the mutual rights and duties. If any agreement between partners does not provide the relationship or rights and duties between partners, then this first schedule came into play. So in the absence of formal agreement, or in the absence of mutual rights and duties between partners, then the provisions enacted in LLP Act first schedule came into place. So listen here. If you have 3 partners, Who are the partners? Raja, then Surya, Kumar. Raja, Surya, Kumar are the 3 partners. They formally agreed to form LLP, but they don't have any agreement. They never created any deed. So if there is no deed, so we don't know what is mutual rights and mutual responsibilities. So if the absence of the agreement or deed or information in the deed, then the provisions of first schedule come into play. So whatever the provisions available in the first schedule of LLP Act 2008
should be applicable to these LLP which does not have any agreement or partnership date, which does not have any agreement or partnership date. So this is covered in first schedule. Then Ministry of Corporate Affairs, then Ministry of Corporate Affairs and Registrar of Companies, Ministry of Corporate Affairs, then Registrar of Companies having the task. What is the task? These two people having the task. What is the task? They are having the task of administrating the LLP, administrating the LLP Act 2008. Then central government has the authority. Central government has the authority to make rules. Central government has the authority to make rules and amend LLP Act by giving notifications in official gazette, by giving notification in official gazette from time to time, by giving notification in official gazette time to time. Already while discussing partnership accounting, we discussed that the Indian Partnership Act 1932, will not be applicable for LLP Act 2008. That act is entirely different. That is traditional form of partnership. LLP Act is a legal form of the present trend partnership. So we already discussed why the LLP came into place, then why the partners are suffering with a huge liability. Those things will be discussed later. So listen, concentrate, review. Listen, concentrate, review. What we discussed in introduction. Listen, concentrate, review. Listen. There are three special dates. One is 9th January 2007. I reduced 2 from here. I got 7. Then all the places I mentioned January. Here I add 2. Here also I will add 1. Then next year 2008. Next year 2009. This date. 9th January 2007 deals with Ministry of Law and Justice. Ministry of Law and Justice. They came up with the notification. To pass LLP Act 2008. Then on 12/12/2008, Parliament, both the houses assented LLP bill. Both the houses assented LLP bill 2008. Then President approved the bill. Which bill? President approved the LLP bill, and it became an act known as LLP Act 2008. Please concentrate. LLP Act 2008. Then next. Okay, sir, fine. Why these people does not have any work? Why these people are doing these things? We are so busy in studying ourselves. Why they are taking care of this nonsense thing? No, listen here. Purpose. So why means this is the purpose. What is the purpose? Why? For your question, this is the purpose. First, formation and regulation of LLP. Formation and regulation of LLP. Then matters connected with
and other matters and other matters incidental thereto and other matters incidental thereto and other matters incidental thereto. This is the purpose of LLP. First three special dates, then purpose. Now we are moving into schedules. Now we are moving into schedules. How many schedules? We have 4 schedules. How many schedules? We have 4 schedules. What are all the 4 schedules? Schedule 1, schedule 1, then schedule 2, then schedule 3, then schedule 4. Listen, concentrate. Schedule 2, schedule 3, schedule 4 deals with conversion. So deals with conversion. Schedule 3 deals with conversion. Schedule 4 also deals with conversion. Schedule 4 also deals with conversion. What type of conversion? Here firm, partnership firm to LLP. Here PVT company. Here PVT company to LLP. Here unlisted public company to LLP. Unlisted public company to LLP. Then what is the schedule? This is unique. Schedule 1 is unique. Schedule 1 is very important. Schedule 1 is very important. It deals with, listen carefully, it deals with rights. It deals with rights and duties of partner. Rights and duties of partner. This is very important. Rights and duties of partner. Then if any information regarding agreement between partners is missing, or in agreement rights and duties are not clearly represented, then this first schedule of LLP Act will apply. This first schedule of LLP Act will apply to such LLP. அதாவது நீ LLP ஃபார்ம் பண்ணும்போது ராஜா சூர்யா குமார், these people are forming LLP. இவங்க ஃபார்ம் பண்ணும்போதே there must be an agreement. இந்த அக்ரிமெண்ட்ல என்ன இருக்கும்னா ராஜா சூர்யா குமாரோட ரைட்ஸ் அண்ட் டியூட்டிஸ் இருக்கணும். ரைட்ஸ் அண்ட் டியூட்டிஸ் பத்தி மென்ஷன் பண்ணிருக்கணும். சப்போஸ் ஓரலா அவங்க டிஸ்கஸ் பண்ணிட்டாங்க, they have oral discussion but they don't have any agreement அப்படின்னா this schedule 1 comes into play. Even then they have the agreementல உள்ள போய் பார்த்தா ஒண்ணுமே இல்லை. agreementல உள்ள போய் பார்த்தா nothing is there. We are the partners, we are doing LLP, அவ்வளவுதான் இருக்கு. Then that situation also schedule 1 comes into play. So schedule 1 deals with rights and duties of LLP and its partner. Then after that we discussed like Ministry of Law and Justice. Ministry of Law and Justice, we have another 3 people. Ministry of Law and Justice, we have another 3 people. One is Ministry of Corporate Affairs. Ministry of Corporate Affairs is nothing but company affairs. Ministry of Corporate Affairs. They said that Ministry of Corporate Affairs. And next, another person, Registrar of Companies. Register கிடையாது, registrar is a person. இது டாக்குமெண்ட் கிடையாது. ரெஜிஸ்டர் ஆஃப் கம்பெனிஸ் டாக்குமெண்டா மாறிடும். இது ரெஜிஸ்ட்ரார் ஆஃப் கம்பெனி, ROC. சிம்பிளா என்ன சொல்லலாம், ROC தென் சென்ட்ரல் கவர்மெண்ட். தென் so Ministry of Corporate Affairs and ROC carry out same task. What is the task? What is the task? Their task. They manage, they administer
LLP Act. They administer LLP Act. They administer LLP Act. So Ministry of Corporate Affairs, simply we say that Ministry of Corporate Affairs, we சொல்றோமோ அந்த மாதிரி. So இது என்ன சொல்றோம், இது வந்து Registrar of Companies. Registrar, listen here, Registrar of Companies. Registrar of Companies. So Ministry of Corporate Affairs, we say that MCA. Registrar of Corporate Affairs, ROC. ROC. MCA and ROC. So these two people having a task. These two people having a task. What is the task? To manage or to administer LLP Act. Then why the central government does not have any work? Here also came into place. Yes, central government came into place. எதுக்காக? What is the purpose central government came into place? Listen here. To form. Central government came into place to form rules. To form rules or to make rules. To make rules and amend LLP Act and amend LLP Act 2008 from time to time and amend LLP Act 2008 from time to time. Then after that, last point of discussion. After that, last point of discussion is different, not equal to LLP Act 2008. Not equal to LLP Act 2008. So the provisions which are applicable in Indian Partnership Act 1932 will not applicable to LLP Act. Will not applicable to LLP Act. Listen here. Now my first question. Listen here. My first question. Kindly update me. How many dates we discussed? Kindly update me. How many dates we discussed? How many dates we discussed? Kindly update me. How many dates we discussed? Kindly update me. How many dates we discussed? Next. My next question. How many schedules we discussed? Kindly update me. How many schedules we discussed? Kindly update me. How many schedules we discussed? Okay. Kindly update me. Which schedule is different from all other schedules? Kindly update me. Which schedule is different from all other schedules? Which schedule is different from all other schedules? Kindly update me. Which schedule deals with conversion? Which schedule deals with conversion from private limited company to LLP? Which schedule deals with conversion from private limited company to LLP? Which schedule deals with conversion from private limited company to LLP? So Schedule 3. Then update me the date. Update me the date when the bill become act. Update me the date when the bill become an act. Update me the date when the bill become an act. Update me the date when the bill became an act. எப்ப இந்த bill act மாறுச்சு? Update me date. I need date. Update me the date when the bill become an act. When bill become an act. Then we studied four people. We studied four main people. Who are all those main people? We studied four main people. Who are all they? We studied in overall introduction. We studied about four main people. These people are directly linked with the leave the president. If you add the president, then there are five people. But leave the president. Other than president, there are four people are involved directly linked with this LLP bill and act. Who are all they? Kindly update me. Four people who are linked. Short form நீங்க அப்டேட் பண்ணீங்கன்னா போதும். No need to Ministry of Law MOL update பண்ணுங்க. Ministry of Law MOL. Ministry of Corporate Affairs MCA. Like that. Short form update பண்ணீங்கன்னா போதும். So kindly update me. Short form update பண்ணீங்கன்னா போதும். Ministry of Justice and Law
Ministry of Corporate Affairs, then Registrar of Companies. மூணு தான் இருக்கு. Ministry of Justice and Law, then MOL, MOC, ROC. மூணு தான் இருக்கு. Abhinaya Shankar, MOL, MOC, ROC. What is that MOJ? MOJ என்னது? I don't know. MOL, MOCA, MOC, then Abhisri Sengoran written first correct answer. Abhisri Sengoran written first correct answer. She included government, central government. So first Ministry of Law and Justice, Ministry of Law and Justice. Then before that Abhinaya Shankar also updated, but Abhinaya Shankar central government வார்த்தை இல்ல. Okay, Abhisri Sengoran first. Then ROC, Ministry of listen, how many people listen here? I asked this Ministry of Law and Justice, Ministry of Corporate Affairs, Registrar of Companies and Central Government. Then listen very careful. Then next question. Which schedule deals with agreement? Thank you, Rachana and Abhinaya. Which schedule deals with agreement? Which schedule deals with agreement? Schedule 1 deals with agreement. Then next. Formation and regulation of LLP covered under which head? Formation and regulation of LLP covered under our discussion. Formation and regulation of LLP covered under which head? Formation and regulation of LLP covered under which head in our discussion? Abhinaya Shankar and Abhinaya, one more updated properly. So it covered under purpose. It covered under purpose. It covered under not under first head. Na kekla. Yenda head kela nama discussion la coverage keta. They updated properly purpose. So with this introduction, now we are going to write. Now I am requesting you. Can you write on your own? நான் ஒரு தடவை இன்னொரு டிஸ்கஸ் சொல்லிடுறேன். இதுக்கப்புறம் நீ நான் சொல்ல மாட்டேன், நீ இதை எழுத போற. நோட்ஸ் என்ன பண்ண போற? நீ இதை எழுத போற. லிசன் ப்ராப்பர்லி. There are 3 special dates. நீ போட வேண்டிய first heading please பார்த்து எழுதாத. First heading 3 special dates. Second heading நீ போட வேண்டிய heading purpose. Third heading schedules. Then fourth heading people. That is three legal. எத்தனை heading போட போற? 4 heading. Second purpose, then 4 schedules, then 3 main important people linked with LLP. After that, last 5th, non-applicability of non-applicability of Indian Partnership Act 1932. Non-applicability of last head, non-applicability of Indian Partnership Act 1932. Listen here. Can you write on your own? Are you ready to write? Can you write on your own these 5 headings? Are you able to write? Pravina, yes. Others, are you able to write? Then please do it. Please do on your own. Right? Take notes on your own. Then after that I will discuss. Then you will verify. After that you will discuss. You will verify. Now voice is clear. No? Is it okay now? Okay, fine. Done. Start. Finish பண்ணியாச்சா? நோட்ஸ் எழுதியாச்சா? Put first 5 headings. Heading 1, 3 special dates. Heading 2, purpose. Heading 3, schedules. Heading 4, main people. Heading 5, non-applicability of provisions of Indian Partnership Act. Please write.
Please write on your own. So if you completed, kindly update me as completed. Take your on your own. Take notes on your own. So 2 people completed. So one is Pravina, Kirtivasan, Abhinaya Shankar, then Sounder completed. Others. Kindly participative, kindly interactive. Then Sam Dharmakan completed. Shall you proceed with next topic? So kindly see this note. 3 special dates and purpose of the act. Then 4 schedules. Even from schedules, under the schedule you have to write. It deals with duties and rights, and also when there is an absence of agreement, schedule 1 comes into play. You have to write like that. Schedule 2 you have to write conversion of firm to LLP. Schedule 3 you have to write a conversion from PVT company to LLP. Schedule 4 you have to write conversion of unlimited company into LLP. You have to write all these things. சும்மா schedule 1, schedule 2, schedule 3 போட்டு அப்டேட் பண்ணினா அதுக்கு பேர் நோட்ஸ் கிடையாது. So that is not a note. So அதுக்கு பேர் என்ன கிடையாது, நோட்ஸ் வந்து கிடையாது. You have to write each and everything clearly. Shall you move on next? So others. Shall you move on next? Ashwini and Nandita, then Abhinaya, then Abhisri completed, then Priyadarshini, then Srinija completed. Others. Come on, be fast. Jaitina completed. Others. Jayaka completed. Jaisalvi, Sweta completed. Others. Shall we move on next? Monisha completed. Very good. Others. Shall we move on next?
Okay, listen, concentrate. Okay, listen, concentrate. Now we are moving into next topic. Others kindly complete. Others kindly complete. Then need. What is the need of new form of LLP? Well, already we discussed in partnership accounting. So we told that foreign firms, foreign companies are investing in India. Foreign companies are investing in India. So many of the foreign companies are having tie-up with Indian companies, or they will become partnership with some other firms. Some people become a partnership with Indian people. If any small misfortune arises, entire Indian partners' wealth is eroded. So government thought that because of that limited liability, because of that unlimited liability in Indian Partnership Act 1932 status, our partners are suffering like anything. Even their individual assets and liabilities are taken back by foreigners. So they are really looted like anything. And as well as the growth of multinationals in India also lead to a new form of act required. Then government thought and analyzed and want to end the unlimited liability status. So they came up with the act called LLP Act. That's why the name itself, because Indians are suffering like anything. With those kind of agreements. Then the money is looted by foreigners. Then it becomes very important. Then after that, in the name itself, they introduced limited liability partnership to make Indian people safe from their side, as well as that LLP. For that LLP, they given corporate status. Like LLP is different from partnership is different from partners. But in traditional form of partnership and partnership firm are one and the same because of that mutual agency, because of that cardinal principle of partnership. So here that cardinal principle becomes removed. Now the partners are liable only to the act of LLP, not to the act of other partners. Now the partners are agent to the LLP, not to the act of other partners. They are not agent to other partners. The partners are only responsible to the LLP, not to the other partners. So this is the need of new form of LLP. I will read out. Please listen. I will read out. So I told need. Listen. There are three needs. One growth. Second, to save Indian partners because of unlimited liability, they are eroded. So to save Indian partners, this act came into place. That's why name itself limited liability partnership. Then third, corporate status. Then compulsory registration. Indian Partnership Act அது கீழ ஒரு ட்ரெடிஷனல் ஃபார்ம் ஆஃப் பார்ட்னர்ஷிப் நீங்க ஃப்ரேம் பண்ணீங்கன்னா அதுக்கு என்ன பண்ண தேவையில்லை, கம்பல்சரி ரெஜிஸ்ட்ரேஷன் தேவையில்லை. பட் எல்எல்பி ஆக்ட் நீங்க ஃப்ரேம் பண்ணும்போது எல்எல்பி நீங்க ஒரு புது எல்எல்பி கிரியேட் பண்ணீங்கன்னா கண்டிப்பா என்ன பண்ணும், ரெஜிஸ்ட்ரேஷன் எசென்சியல். ஆர்ஓசில யூ ஹேவ் டு ரெஜிஸ்டர். So these are the 4 points discussed in these paragraphs. So while reading itself, I will show this point is very important. Then kindly, if you have the book, kindly mark it. The lawmakers envisages the need for bringing out the new legislation for creation of the limited liability partnership to meet the contemporary growth. Please underline that word, contemporary growth. Of the Indian economy. So to meet with the growth. Point number 1. Next, a need has been felt for a new corporate form. Please underline that word, corporate form. New corporate form. Please underline that word, new corporate form. Next, that would provide an alternative to traditional partnership with unlimited personal liability on the one hand and statute-based governance structure of limited liability company. That is corporate form. Nothing but statute-based governance structure nalo
நியூ கார்பரேட் ஃபார்ம்னாலும் ஒண்ணுதான். ஸ்டாச்சு பேஸ்டு கவர்னன்ஸ் ஸ்ட்ரக்சர்னாலும் நியூ கார்பரேட் ஃபார்ம்னாலும் ஒண்ணு. ஏன்னா கம்பெனி நியூ கார்பரேட் ஃபார்ம்னா நியூ கம்பெனி. ஸோ கம்பெனி இஸ் கவர்ட் அண்டர் கம்பெனிஸ் ஆக்ட் 2013. ஸ்டாச்சூட் பேஸ்டு கவர்னன்ஸ் ஸ்ட்ரக்சர்னாலும் தே மீனிங் கம்பெனிஸ் ஆக்ட் 2013 தான். And on the other hand, in order to enable professional expertise and entrepreneurship initiative to combine, organize and operate in flexible. Please underline that word. Please underline that word. Professional expertise. Please underline that word. Professional expertise and entrepreneurship initiative to combine. Entrepreneurship initiative to combine, organize and operate. And operate. வேற கலரிங்ல please box this. வேற கலரிங்ல please box this. Very important. வேற கலரிங்ல please box this. Flexible, innovative and efficient. Flexible, innovative and efficient. Then கீழே வரதெல்லாம் திருப்பி அதே தான் வரப்போகுது. அவ்வளவுதான். நீடு வந்து முடிஞ்சு போச்சு. ஃபர்ஸ்ட் பேராகிராஃப்லயே நீடு முடிஞ்சு போச்சு. செகண்ட் பேராகிராஃப்ல ஒண்ணுமே இல்ல. செகண்ட் பேராகிராஃப்ல நத்திங். Repetitive. Second paragraph is repetitive in some other words. Appa there are three crucial words. One, growth of the Indian company. Second, new corporate form. Third, professional expertise and entrepreneurship initiative to combine, organize, operate flexible, innovative, efficient manner. So these are the needs to introduction of LLP. And the new corporate form போறதுல bracketல வேணா statute based governance section எழுதிக்கலாம் if you need it. Next paragraph. The limited liability partnership is viewed as an alternative corporate business vehicle. இதேதான். கார்ப்பரேட்னா என்னது? அங்கேயும் கார்ப்பரேட் தான், இங்க எல்லாம் ஒண்ணுதான். கார்ப்பரேட் பிசினஸ் வெஹிக்கிள் என்னது? வெஹிக்கிள்னா நீ டெம்போ டிராவலர் அப்படின்னு நினைச்சுக்காத. வெஹிக்கிள்னா தே மீன் கம்பெனி. வெஹிக்கிள்னா தே மீன் த நியூ ஃபார்ம் ஆஃப் ஆர்கனைசேஷன் மீன் பண்றாங்க. நீ பாட்டுக்கு பெரிய அசோக் லைலாண்ட் லாரி எடுத்து ஓடிட்டு போறாது. பிசினஸ் வெஹிக்கிள் ஆகி உள்ள போன வெஹிக்கிள் இருக்குன்னு ஐயும் கிடையாது, கீயும் கிடையாது. திஸ் இஸ் த கம்பெனி. வெஹிக்கிள் அன்லைன் பண்ணி எழுதிக்கோ. வெஹிக்கிள் அன்லைன் பண்ணி இட் மீன்ஸ் கம்பெனி. It provides the benefits of limited liability. Please underline that word, limited liability. Please underline that word, limited liability. Flexibility எல்லாம் மேலே எழுதியாச்சு. Of organizing their internal structure as partnership based on a mutually arrived agreement. The LLP form enables entrepreneurs, professionals and enterprises providing services of any kind engaged in scientific and technical appliances disciplines to form commercially efficient vehicles. So இங்க மறுபடியும் வரதா vehicles to form commercially efficient vehicle na commercially efficient companies suited to their requirements owing to flexibility. Again flexibility. Listen, the word flexibility comes in three places within these two paragraphs. Don't see the importance of the flexibility in the structure and operation. The LLP is suitable vehicle for small entrepreneurs and for investment by venture capital. So please underline that word, suitability of LLP, suitable small enterprises and venture capital. For them, this is very essential. அப்ப நீ என்ன எழுத போற? Need. அடுத்த heading, listen here, need எழுத போற. You are going to write need. You are going to write need of LLP. Need of LLP. ஒன்னு, growth of Indian economy. Growth of Indian economy. Growth of Indian economy. Then new corporate form. தயவு செஞ்சு எழுதாத. listen. New corporate form. Bracketல statute based governance structure. Bracketல statute based governance structure. Then third flexibility, innovative and efficient. எதுல flexibility, innovative and efficient. எதுல flexibility, innovative and efficient? Professional expertise. Then entrepreneurial investment. Then fourth,
limited liability. Fourth, limited liability. Then fifth, last online பண்ணது. Fifth, limited liability. Next, flexibility in எதுல flexibility? Flexibility in structure and in operation. அப்ப இந்த flexibility எழுதும்போது இந்த இடத்துல இது very important. Structure and its operation. I will explain what is flexibility in structure. Flexibility in structure என்னங்க அப்டேட் பண்ணல. Then suitable for ரெண்டு பேருக்கு small enterprises, then venture capital, small enterprises and venture capital. அவ்வளவுதான். இந்த ரெண்டு நீ எக்ஸாம்பிள் எழுதும் போது it should be presented like this. Need of LLP ன்னு கேட்டானா you are right. நீ பாட்டுக்கு அங்க இருக்க பேராகிராஃபை கட் காப்பி பேஸ்ட் பண்ணிராத. எக்ஸாம்ல தூக்கி அடிச்சிரும் பேப்பரை. So like that you have to read law. Now itself you understood how the law should be read. Listen. Ma, can you update me? Kindly update me. Suitability of LLP. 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 Kindly update me. யாருக்கு LLP suitable? So simple எழுதுனா போதும். இப்படி எழுத வேண்டாம். SC and VC. Super. Anandraj properly written. Save the time. Small enterprises and venture capital. Suitability SC and VC. Then next. Which next. There are two items which is repeated 3 times in that paragraph. There are two items which is repeated 3 times in that paragraph. What is that? There are two items which is repeated 3 times in that paragraph. There are two items. You are writing only one because I said flexibility, but I never mentioned another item because உன்னோட concentration எப்படி இருக்குன்னு செக் பண்றதுக்காக I am not told. Super ma. Jay Akash updated vehicle. Super. Operation. Very good ma. So vehicle also repeated 3 times. Then flexibility also repeated 3 times. This vehicle means a new form of company. That is nothing but corporate form, corporate affairs, company affairs. Then structured based governance sector. Then need first point நம்ம எழுதணும். Need first point what we written. Growth. Praveen updated growth. So now listen. Thank you so much for your participation. Now listen. So listen, there are I written 5. One is growth of Indian economy, then new corporate form, flexibility, innovative, efficiency, edula professional expertise, then entrepreneurship development la. Then in the flexibility I told that I will explain this. Then limited liability, because பழைய partnership unlimited liability, அதுல இருந்து overcome பண்றதுக்கு limited liability. Then suitability. Listen here, this structure. The structure na ஒண்ணு இல்லமா, பழைய பார்ட்னர்ஷிப் இருக்குல, இந்தியன் பார்ட்னர்ஷிப் ஆக்ட் 1932 இருக்குல, அந்த 1932ல only individuals can become partner. வேற யாருமே பார்ட்னர் ஆக முடியாது. Only individuals can become partners. ஆனா LLP ல anybody can become partner. Even ஒரு கம்பெனியோட LLP ல பார்ட்னர் ஆக முடியும். Even ஒரு அசோசியேஷன் ஆஃப் பர்சன் ஓட LLP ல partner. Even ஒரு artificial entity can become a partner. So that is this flexibility in structure. Then capital contribution. You can contribute the capital as and when you use. எவ்வளவு உனக்கு தோணுதோ அந்த அளவுக்கு நீ கான்ட்ரிபியூட் பண்ணிக்கலாம். So this is flexibility in structure and its operation. So listen. Then can you write on your own? These 5 points. Can you write? உனக்கு தெரிஞ்ச 4 பாயிண்ட் எழுதுனாலும் ஓகே தான். Can you write on your own? Please do that. Write need of LLP. Please write need of LLP.
நான் வெளியே போயிட்டு வரேன் பிகாஸ் chat நிறைய வந்தா ரொம்ப ஸ்லோ ஆகும். I will go out and come back. If you are completed, kindly update us. Yes. Just yes. Yes is enough. So kindly update if you are completed, kindly update us. Yes. Listen, I told communication class is very, very essential. I told that communication class is very, very essential because law you need to write. Law you need to write. You need to form the sentence properly. So passage formation is must be done. Then everything is covered under communication. Why that communication subject is kept only for the purpose of writing? That's why they merged it with law. எதனால லா கூட வச்சிருக்காங்கன்னு புரிஞ்சுக்கோ. ஸோ தியரி சப்ஜெக்ட் வந்து ப்ரெசென்ட் பண்றதுக்கு எப்படி ப்ரெசென்ட் பண்ணணும்னா கம்யூனிகேஷன் கிளியரா இருந்தா தான் ப்ரெசென்டேஷன் நல்லா இருக்கும். ஸோ கைண்ட்லி அப்டேட். கிட்டத்தட்ட 15 பீப்புள்ஸ் மட்டும் தான் அப்டேட்டட். அதர்ஸ் கைண்ட்லி அப்டேட். Only 15 people's updated as completed. Others, whether you completed or not. Kindly update me. Okay, shall we move on next? Please listen. Now we discussed two topics. Now we are moving into third. Now only we are entering into the main topic. So LLP meaning and concept. Purpose என்ன பாத்தியா அதுதான் மீனிங். அதே மாதிரி நீடுல என்ன பாத்தியா அதுதான் மீனிங். மீனிங்ல புதுசா என்ன பண்ண போறதுல ஒன்னு எழுத போற. நீடுல என்ன எழுதனியோ சேம் திங் இஸ் கமிங் அண்டர் மீனிங் அண்ட் கான்செப்ட். There is nothing new in meaning and concept. Let me check whether anything is new. And LLP is a new form of legal business entity, new corporate form. LLP இது வேற word அவ்வளவுதான். LLP is a new form of legal entity, new corporate form with limited liability. Already we written limited liability. It is an alternative corporate business vehicle. Already we discussed. Not only gives benefit of limited liability at low compliance cost, but allows its partners flexibility of organizing their internal structure. We already discussed. LLP is a separate legal entity. LLP itself will be liable for full extent of assets. Liability of the partners will be limited. You see, anything is new. So need understand பண்ணினாவே மீனிங் முடிஞ்சு போச்சு. அவ்வளவுதான். ஆக்ட் எதுக்கு? அப்ப அந்த ஆக்ட் எதுக்கும் அதே தானே இங்க நீர்ல வரப்போகுது. நீர்ல என்ன வருதோ அதான் மீனிங்ல வரப்போகுது. நெக்ஸ்ட் LLP is an alternative corporate business form. மறுபடியும் அதே தான். That gives benefits of limited liability of the company and the flexibility of partnership. Again, repeated same. LLP contains both corporate structure as well as partnership form. It's called hybrid between company and partnership. Then nothing to explain. You see, LLP oda
நம்ம இது வரைக்கும் படிச்சோம்ல அது ஒரு டயக்ராம்ல கொடுத்தாங்க. எல்எல்பியோட டோட்டல் ஃபார்ம் ஒரு டயக்ராம்ல கொடுத்தாங்க. ரைட்டா? put the heading meaning of LLP, put the heading meaning of LLP, put the heading meaning of LLP, kindly draw this diagram. Put the heading meaning of LLP, kindly draw this diagram. Meaning of LLP, kindly draw this diagram. Kindly draw this diagram. Meaning of LLP. Kindly draw this diagram. Meaning of LLP. Kindly draw this diagram. Meaning of LLP. Meaning of LLP. New form of legal business entity with limited liability. Alternative corporate business vehicle. Allows partners the flexibility of organizing their internal structure. Then LLP itself will be liable for the full extent of its assets. Liability of the partners will be limited. Kindly draw this diagram. Please draw this diagram. If completed na, kindly update me. Yes. If completed na, kindly update me. Yes. It seems many of them updated. Okay. Thank you, ma. Thank you very much. Listen. Thank you very much. Listen here. Listen. Thank you so much. Listen here. இது வரைக்கும் கவர் பண்ண 3 டாபிக்ல இது வரைக்கும் கவர் பண்ணல 3 டாபிக்ல சார் law becomes easy or law becomes tough. Kindly update me if you understood these 3 topics in a proper manner na, then kindly make a note that law becomes easy. If these things are easy na, then law becomes easy. So I will make the law becomes easy. Kindly follow what I suggest. I will make you to learn law very clearly. Don't worry about it. Each and every word, wherever the meaning it will be, I will explain it. Okay. Listen here. Thank you so much. Listen here. Now we are moving into definition, important definition. Please write down important definition. Put the heading important definition. Point number 1, body corporate. Put the heading important definition. Point number 1, body corporate. Bracket la write down section 2 subsection D. Point number 1, body corporate. Section 2 subsection D. Point number 1, body corporate. Section 2 subsection D. Point number 2, business. Point number 2, business. Section 2 subsection E. Point number 2, business. Section 2 subsection E. Point number 3, designated partner. Point number 3, designated partner. Point number 3, designated partner. Section 2 subsection J. Point number 3, designated partner. Section 2 subsection J. Section 2 subsection J. Then point number 4, entity. Point number 4, entity. Section 2. Point number 4, entity. Section 2 subsection K. Point number 4, entity. Section 2 subsection K. Point number 5, financial year. Point number 5, financial year. Section 2 subsection I. Number 5, financial year. Section 2 subsection I. Point number 6, foreign LLP. Section 2 subsection M. Point number 6, foreign LLP. Section 2 subsection M. Point number 7, limited liability. Point number 7, limited liability. Section 2 subsection N. Point number 7, limited liability partnership, LLP, in section 2 subsection N. Then LLP agreement. Point number 8, LLP agreement.
section 2 subsection O. LLP agreement section 2 subsection O. Then point number 9, partner section 2 subsection Q. Section 2 subsection Q. Section 2 subsection Q. Listen my question. Listen, close the books, close the note. Close the books, close the note. Total how many sections? Total how many definitions? Totally how many definitions? Totally how many? Please don't see. Total how many definitions? Please update me. Total how many definitions? Total how many definitions? 9 definitions. Then listen. My next question. Thank you so much. My next question. Listen, book பார்க்க கூடாது, ஹானஸ்டா இருக்கணும். புக்க பார்க்க கூடாது, ஹானஸ்டா இருக்கணும். உன்னோட கான்சென்ட்ரேஷன் லெவல் I want to judge your concentration level. First definition starts with subsection சொன்னேன். செக்ஷன் தெரியும் எல்லாத்துக்குமே, எல்லாத்துக்கும் காமன் தான். First definition starts with subsection, ஒரு லெட்டர், ஒரு ஆல்பபெட். Subsection ஒரு ஆல்பபெட். Then last subsection ends with another alphabet. Last subsection ends with another alphabet. What is the 2 alphabets? I need நான் क्वेश्चनே முடிக்கல. What is the 2 alphabets? Subsection sectionல கேக்குறேன், நான் ஹெட்டிங் கேக்கல. Subsection கேக்குறேன். Section 2 னு சொல்லி சொன்னோம். So alphabet. It starts with D. It starts with D and ends with Q. It starts with D and ends with Q. D to Q. So listen, definition நாவே many acts la, not only this act, definition நாவே many acts la section 2 தான். அப்ப நீ definition எழுத போறேன்னா kindly understand that section 2 deals with definitions. எந்த ஆக்ட் வேணா எடுத்து பாரு, ஒரு சில ஆக்ட்ஸ்ல மாறும், பட் many acts, so many acts la section 2 deals with definition. Section 2 deals with definition. So கடைசியா பிரவீன் அப்டேட் பண்ணிருக்காங்க. You see, it is easy to recall. D திருப்பி போட்டா Q. அப்ப it starts with D and ends with Q. There are 9 definitions. சரி, with including definition, how many headings we passed till now? Main headings. With including definition, how many main headings till now we passed? How many main headings till now? Including definitions, how many main headings? Including definitions, how many main headings? How many main headings we passed? Including definition, how many main headings? How many main headings passed? Including the main headings, how many? So first Nandita correct update பண்ணாங்க. There are 4 main headings. Then after that Abhinaya Shankar, then Anand Raj, then Jayakas எல்லாரும் started updating. Then Bibi Rashmi also started. There are 4 main headings we used. So let me move into discussion. Put first definition, body corporate. கீழே எழுதிக்கோ. டெஃபினிஷன் எல்லாம் வந்து சில விஷயங்கள் அப்படியே தான் எழுதணும். இதுல எல்லாம் ஓன் வேர்ட்ஸ்ல சிலதெல்லாம் ட்ரை பண்ண முடியாது, பட் நம்மளால முடிஞ்ச வரைக்கும் அதை மாத்தலாம். ரைடும் கீழே லிசன். ரெண்டா பிரான்ச் பண்ணு ப்ளீஸ் லிசன். பிரான்ச் இன்டு 2. பாடி கார்பரேட்டர் ரெண்டா பிரான்ச் பண்ணு. பிரான்ச் இன்டு 2. ரெண்டா பிரான்ச் பண்ணு. ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல எழுதிக்கோ. லைனா 1 2 3 போட்டுக்கோ. ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல லைனா 1 2 3. ஃபர்ஸ்ட் எழுதிக்கோ. எல்எல்பி ரெஜிஸ்டர்ட் அண்டர் LLP Act 2008.
ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல எழுதிக்கோ எல்எல்பி ரெஜிஸ்டர்ட் அண்டர் எல்எல்பி ஆக்ட் 2008. ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல எழுதிக்கோ எல்எல்பி ரெஜிஸ்டர்ட் அண்டர் எல்எல்பி ஆக்ட் 2008. செகண்ட் ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல செகண்ட் எல்எல்பி இன்கார்பரேட்டட் அவுட்சைட் இந்தியா. எல்எல்பி இன்கார்பரேட்டட் அவுட்சைட் இந்தியா. எல்எல்பி இன்கார்பரேட்டட் அவுட்சைட் இந்தியா. ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல தேர்ட் கம்பெனி இன்கார்பரேட்டட் அவுட்சைட் இந்தியா. கம்பெனி இன்கார்பரேட்டட் அவுட்சைட் இந்தியா. லிசன், நான் என்ன பண்ண சொன்னேன் நான் சொல்றேன். லிசன், நான் என்ன பண்ண சொல்றேன்னு சொன்னேன். ஸோ பாடி கார்பரேட் ரெண்டா பிரிக்க சொன்னேன். ஐ டோல்ட் தட் பிரான்ச் இட் இன்டு டூ. ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல இன்க்ளூட்ஸ், செகண்ட் பிரான்ச்ல எக்ஸ்க்ளூட்ஸ். ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல இன்க்ளூட்ஸ், செகண்ட் பிரான்ச்ல எக்ஸ்க்ளூட்ஸ். இன்க்ளூட்ஸ்ல லிசன் ஹியர், இன்க்ளூட்ஸ்ல 3, எக்ஸ்க்ளூட்ஸ்ல 3. இன்க்ளூட்ஸ்ல 3, எக்ஸ்க்ளூட்ஸ்ல 3. இன்க்ளூட்ஸ்ல எல்எல்பி ரெஜிஸ்டர்ட் அண்டர் எல்எல்பி ஆக்ட். LLP registered under LLP Act 2008. LLP incorporated outside India. LLP incorporated outside India. Company formed outside India. These are all the 3 inclusions. Body corporate, section 2 subsection D. Section 2 subsection D LLP registered under this act, LLP Act. LLP incorporated outside India. Company formed outside India. Then excludes la adhe mari 3 item. இதுல நம்ம தலைவர் ஏற்கனவே வந்தவர், நம்ம தலைவர் சென்ட்ரல் கவர்மெண்ட் will comes into play a role. இங்க cooperative society plays a role. Then firstல cooperative society plays a role. Then firstல corporation role. Listen, write down point number 1. Write down. Excludes la edhiko first corporation role. First exclusions la corporation role. Second la cooperative society hyphen put registered. Cooperative society registered under any law. Cooperative society registered under any law. Third, any other BC. Write down any other BC notified. Any other BC notified in official gazette. Any other BC notified in official gazette. Any other BC notified in official gazette by central government. Yes, not a body corporate. Not a body corporate. So definition number over. So புரிஞ்சு எப்படி பிரசன்ட் பண்ணோம்னு. ஸோ இந்த ஃபார்ம்ல படிச்சா நிக்குமா, இல்ல இந்த மாதிரி புரிஞ்சு படிச்சா நிக்குமா? பாடி கார்பரேட் இன்க்ளூட்ஸ், பாடி கார்பரேட் எக்ஸ்க்ளூட்ஸ். இன்க்ளூட்ஸ்ல 3, எக்ஸ்க்ளூட்ஸ்ல 3. அப்ப டெஃபினிஷனை எப்படி படிக்கணும்னா யூ ஹேவ் டு அனலைஸ் அண்ட் டிஃபைன். தென் செக்ஷன் 2D. இன்னொன்னு இந்த பாடி கார்பரேட் சொல்றோம்ல, இது அண்டர் கம்பெனிஸ் ஆக்ட். பாடி கார்பரேட்ங்கிறது அண்டர் கம்பெனிஸ் ஆக்ட் 2013 ஆர் இதுக்கு முன்னாடி அந்த கம்பெனிஸ் ஆக்ட் 1956. பிராக்கெட்ல அந்த இடத்துல எழுதிக்கோ பாடி கார்பரேட் பக்கத்துல பிராக்கெட்ல as per Companies Act 1956 or 2013. As per Companies Act 1956 or 2013. இது definition of body corporate. The definition of body corporate. Next, definition number 2, business. Definition number 2, business. Section 2 subsection E, but the examination point of view section 13 கோட் பண்ணிடாத. தப்பா கோட் பண்ணினா மார்க் போயிடும். தயவு செஞ்சு செக்ஷனை கோட் பண்ண வேண்டாம். ஜஸ்ட் நல்லா தெரியும் சார், ஐ எம் தரவு சார் அப்படின்னா கோட் பண்ண, இல்லை விட்டு. பிசினஸ் செக்ஷன் 2 சப்செக்ஷன் கீழே எழுதிக்கும். இட் இன்க்ளூட்ஸ்
It includes நாலா branch பண்ணு. It includes நாலா branch பண்ணு. Business, right? Business. Section 2, subsection E. Branch it into 4. It includes and put branch it into 4. Branch it into 4. Write down trade, profession, service, occupation. Trade, profession, service, occupation. So business includes எவ்வளோ 4. மேல பாருங்க பாடி கார்பரேட்டுக்கு 3 பிசினஸுக்கு 4. பாடி கார்பரேட்டுக்கு 3 பிசினஸுக்கு 4. Then next definition number 3, designated partner. Designated partner, section 2, subsection J. Designated partner, section 2, subsection J. Section 2, subsection J. கீழே எழுதிக்கும். As per provisions of section 7. As per provisions of section 7, designated partner means, as per provisions of section 7, designated partner means partner designated under this act. As per provisions of section 7, designated partner means partner designated under this act. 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 Ma, my question session starts now. My question session starts now. Kindly update me. Totally how many days? How many definitions? Totally how many definitions? Kindly update me. Totally how many definitions? Kindly update me. Totally how many definitions? Totally how many definitions? 17 பேர் தான் அப்டேட் பண்ணிருக்கேன். 18 பேர் தான் அப்டேட் பண்ணிருக்கேன். Others. Kindly update. Totally how many definitions? Kindly update. Totally how many definitions? 20 பேர் தான் அப்டேட், 21 பேர் தான் அப்டேட் பண்ணிருக்கேன். அதர்ஸ்க்கான கை வலிக்கு தான் அப்டேட் பண்றேன். யாருக்கெல்லாம் அப்டேட் பண்ண முடியல வெளியே போயிரு பார்ப்போம். கிளாஸ் விட்டு வெளியே போயிரு. Those who are unable to update, please get lost out of the class. Next, my second question. Can you update me? What are all the definitions we covered now? என்னென்ன definitions cover பண்ணிருக்கோம்? Totally how many definitions? Totally how many definitions we covered? Totally how many definitions we covered? Totally how many definitions we covered? Kindly update me. Totally how many definitions we covered? Totally how many definitions we covered till now? Kindly update me. Totally how many definitions we covered till now? 3. Then update me. What are all the definitions we covered? Kindly update me. What are all the definitions we covered? What are all the definitions we covered? Kindly update me. What are all the definitions we covered? What are all the definitions we covered? Next, another அடுத்த question. First definition we discussed body corporate. First definition we discussed body corporate. And the body corporate la includes excludes ன்னு பிரிச்சோம். We segregated into includes and excludes. சரியா? Includes and excludes ரெண்டும் சேர்த்து மொத்தம் எத்தனை பாயிண்ட்? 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 Includes 3, excludes 3. Very good. Right. மா இந்த 6 பாயிண்ட்ல ஒரு இடத்துல சென்ட்ரல் கவர்மெண்ட்ங்கிற ஒரு வார்த்தை வந்தது. அது எத்தனாவது பாயிண்ட்ல? ஒரு இடத்துல சென்ட்ரல் கவர்மெண்ட்னு ஒரு வார்த்தை வந்து எத்தனாவது பாயிண்ட்?
அது எத்தனாவது பாயிண்ட்? டோட்டல் பாயிண்ட்ஸ்ல எத்தனாவது பாயிண்ட்? சென்ட்ரல் கவர்மெண்ட் ஒரு வார்த்தை வந்தது, அது டோட்டல் பாயிண்ட்ஸ்ல எத்தனாவது பாயிண்ட்? Then my next question excludes la first point enna? Excludes la first point, kindly update. Excludes la what is first point? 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 Corporation sole is the first point. Done. Then my next question second definition எத்தனையா பிரிச்சோம்? second definition எத்தனையா பிரிச்சோம்? what is second definition எத்தனையா பிரிச்சோம்? second definition எத்தனையா பிரிச்சோம்? okay, my next question third definition ல உள்ள third definition உள்ள ஒரு செக்ஷன் நம்பர் எழுதணும். அது என்ன செக்ஷன் நம்பர்? third definitionக்குள்ள ஒரு செக்ஷன் நம்பர் எழுதணும். என்ன செக்ஷன் நம்பர்? third definition we written a section number. What is that section number? Okay. Thank you so much. So thanks for your response. Okay, next. So food dating entity. Write down section 2 subsection K. Entity, write down section 2 subsection K. Write down entity means write down entity means any body corporate. Entity means any body corporate and includes. Entity means any body corporate and includes comma write down for the purposes of in the sections மட்டும். entity na body corporate, generally entity na body corporate, but in the sections மட்டும் நாம எதை ஆட் பண்ணிக்கலாம்? form ஆட் பண்ணிக்கலாம். write down for the purpose of section 18 section 18 46 47 section 18 46 47 48 49 50 52 and 53 only for the purpose of these sections. Section 18 46 47 48 49 50 52 and 53 in the sections மட்டும் a firm set up under traditional firm set up under Indian Partnership Act 1932. Indian Partnership Act 1932. Indian Partnership Act 1932. Indian Partnership Act 1932. அப்ப பாடி கார்பரேட்னா ஜெனரலா என்டிட்டினா பாடி கார்பரேட், பட் ஒரு சில செக்ஷன்ஸுக்காக ட்ரெடிஷனல் பார்ட்னர்ஷிப் ஃபார்மே நம்ம என்னன்னு சொல்றோம்? பாடி கார்பரேட்னு சொல்றோம். நெக்ஸ்ட் ஃபைனான்சியல் இயர். ஃபைனான்சியல் இயர் ரெண்டா பிரான்ச் பண்ண ப்ளீஸ். பிரான்ச் இன்டு ஃபைனான்சியல் இயர் ரெண்டா பிரான்ச் பண்ண. ஒரு பிரான்ச்ல ஒரு பிரான்ச்சில் ரைட் டவுன் இன்கார்பரேட்டட். ஒரு பிரான்ச்சில் ரைட் டவுன் இன்கார்பரேட்டட் as on incorporated as on வேண்டாம், incorporated on or after, incorporated on or after. சரி, ஆஃப்டர்னே போட, ஆன் கூட வேண்டாம். incorporated after first branchல incorporated after 30th September, incorporated after 30th September. இன்னொரு பிரான்ச்ல ஜெனரல்.
இன்னொரு பிரான்ச்ல ரைட் ஜெனரல். ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல இன்கார்பரேட்டட் ஆஃப்டர் 30th September. another branchல ஜெனரல். another branchல ஜெனரல். another branchல ஜெனரல். அப்ப ஃபினான்ஷியல் இயர் ஜெனரல் எல்லாத்துக்குமே தெரியும். ஆல்ரெடி நம்ம அக்கவுண்ட்ஸ்ல நிறைய இடத்துல பார்த்திருக்கோம். கேன் யூ ரைட் தட் ஜெனரல்ல என்ன வரும்? கேன் யூ ரைட் ஃபினான்ஷியல் இயர் ஜெனரலா என்ன வரும்? கேன் யூ அப்டேட் மீ? கேன் யூ ரைட் அண்ட் அப்டேட் மீ? ஃபினான்ஷியல் இயர் ஜெனரலா என்ன வரும்? ஜெனரலா இது ஜெனரல் சார், ஜெனரலா இது ஃபினான்ஷியல் இயர் சார். அந்த மாதிரி ஃபினான்ஷியல் இயர் ஜெனரலா என்ன வரும்? ஃபினான்ஷியல் இயர் இன் ஜெனரல். ஜெனரலா ஃபினான்ஷியல் இயர் என்னது? So 1st April to 31st March is the financial year in general. இது எல்லாத்துக்குமே தெரியும். அதை பின்னாடி வச்சுக்கலாம். அது நம்மளுக்கு ப்ராப்ளம் இல்லை. அது நம்மளுக்கு ஈஸி தெரியும். பட் ஆஃப்டர் 30th September தான். லிசன், ஆஃப்டர் 30th September லிசன் ஆஃப்டர் 30th September லிசன். யாருனால இது எக்ஸ்பிளனேஷன் கொடுக்க முடியும்? சார், ஐ எம் ரெடி டு எக்ஸ்பிளைன் சார். சார், ஐ அண்டர்ஸ்டுட் திஸ் வெரி கிளியர்லி. ஆஃப்டர் 30th September சார், ஐ அண்டர்ஸ்டுட் very clearly, I can explain. யாரு கிளியரா எக்ஸ்பிளனேஷன் கொடுக்க முடியும்? சார், I understood very clearly, so I can explain very clearly. Who is that? Sir, I can. Tell me. Sir, இப்போ இன்கார்பரேட் பண்ண வந்து 30th September அடுத்த டேட்டா இருந்துச்சுன்னா, ஓகே, சப்போஸ் from 1st October இருந்துச்சு அப்படின்னா அதோட எண்டிங் வந்து ஃபாலோயிங் இயர்ல வந்து அந்த 31st March இருக்காங்க சார். நெக்ஸ்ட் 31st Marchல வந்து ஃபாலோ ஆகும். ஓகே, வெரி குட் மா. Sounder exactly pointed out. Suppose if you incorporated LLP from 1st October னா உன்னோட financial year not ends with the forthcoming 31st March. Not ends with forthcoming 31st. It ends on succeeding 31st. அதாவது இந்த forthcoming இல்லாம next succeeding 31st March. Next succeeding 31st March is the financial year. So என்ன சொல்ல வரோம்? If you incorporated LLP after 30th September, in the sense from 1st October அப்படின்னு வரும்போது, as Sounder clearly mentioned, that financial year not ends on immediate 31st March, it ends on succeeding 31st March, next succeeding 31st March. அப்ப it ends on total financial year. Explain me total duration of the financial year if it is incorporated. Total duration of the financial year if it is incorporated. On 1st October. Can you update me? What is the total duration of financial year? If it is incorporated monthly, I need monthly total duration of financial year if it is incorporated on 1st October. If it is incorporated on 1st October, total duration of financial year in months. Total duration of financial year in months வந்து 18 months. Total duration of financial year in months வந்து எவ்வளவு months? 18 months. As exactly Nandita started, then Abhinaya Shankar and all other Pravina and everyone started updating, right? 18 months. அப்ப financial year listen here, financial year சிம்பிளா புரிஞ்சுக்கோ, 12 மாசம் அப்படி இல்லைன்னா 18 மாசம். கரெக்டா? am I right? Financial year 12 months or 18 months. கரெக்டா? அப்ப ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல எழுதிட்ட, செகண்ட் பிரான்ச்ல எழுதிட்ட, ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல எழுதல, ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல எழுதிக்கோ, ஃபர்ஸ்ட் பிரான்ச்ல எழுதிக்கோ. From 1st October to bracketல not immediate, comma, bracketல open the bracket, not immediate, close the bracket, comma, next succeeding 31st March. Next succeeding 31st March. Falling. Next succeeding 31st March falling the immediate 31st March. Next succeeding 31st March falling after immediate 31st March. Next succeeding 31st March falling after immediate 31st March.
Listen, I will give an example. Kindly update me the financial year. Kindly update me the financial year. Kindly update me the financial year. I incorporated my LLP. I incorporated LLP. Yes, on. I incorporated LLP. Yes, on. 29th, I incorporated LLP. Yes, on. 29th September. 29th September 2019. I incorporated my LLP on 29th September 2019. What is my financial year? What is my financial year? What is my financial year? What is my financial? Soundar updated 31. Pravina, Nandita, Dividasni updated. What is my financial year? Karusini updated. Jaitin updated. Kirtivasan updated. Sutti updated. Abhisri, Anandraj, Abhinaya Shankar updated. Shweta, Jayakas, Monis updated. Srinij updated. Rachana updated. Others. Jaisali updated. So listen, because they mentioned that. So after 30th September சொல்றாங்க. ஆன் கூட சொல்ல. Even on 30th September சொன்னா கூட உனக்கு எப்பதான் 31st March 2020. My next example. I incorporated LLP on 30th October 2019. 30th October 2019. Then when my financial year ends? When my financial year ends? Nandita, then Divyasni, Pravina, Kirtivasan, Shweta, Abhinaya Shankar, Ashwini, Stuti, Sabarisan, Saru, Jayakas, Soundar, others. When my financial year? Soundar 2020 appa? Mandel போட்டுறது. So it ends on 2021. It ends on 31st March 2021 because it is October. Because it is not a September, it is October. ரெண்டு பேர் தப்பா Soundar 2020 அனுப்புற நீ. Next. So இப்ப மறுபடியும் அதுக்கு கீழே put financial year. அதுக்கு கீழே put financial year and branch again into 2. இதில் first எழுதிக்கோ general, secondல special. bracketல from 1st October எழுதிக்கோ. From 1st October அப்படின்னு எழுதிக்கோ. 110 from 110 போட்டு. Financial year bracketல incorporated. Financial year incorporation of LLP. Date of based on மேல எழுதிக்கோ. Financial year based on date of incorporation of LLP போட்டுக்கோ. So general எழுதிக்கோ. generalல less than or equal to 12 months. General எழுதிக்கோ less than or equal to 12 months. General எழுதிக்கோ less than or equal to 12 months. Special எழுதிக்கோ specialல kindly writer greater than special எழுதிக்கோ greater than special எழுதிக்கோ greater than 6 months கூட கிடையாது. greater than 12 months but less than or equal to 18 months. Greater than 12 months less than or equal to 18 months. Greater than 12 months but less than or equal to 18 months. அப்ப மினிமம் 12 மாசத்துக்கு மேல இருக்கணும். less than or equal to 18 months. This is the concept of financial year. Next இன்னொரு விஷயம் புரிஞ்சுக்கோ. இங்க மஸ்ட்ங்கிற வார்த்தை யூஸ் பண்ணல. they use the word may. எக்ஸாம் எழுதும் போது நீ யூஸ் பண்ண வேண்டிய வேர்டு மே தான். அப்ப அவன் என்ன சொல்றான்? மே இட் மே எக்ஸ்டெண்ட் அப் டு 18 monthsங்கிறான். அப்ப அதோட லோயர் தென்னா கூட இருக்க முடியும். அப்ப பினான்சியல் ரெண்டா பிரிக்கிறோம். ஒன்னு ஸ்பெஷல், ஜெனரல். incorporated from 1st October. So அடுத்த general before 1st October. Like that we are discussing. Then foreign LLP, put the heading foreign LLP.
put the heading foreign LLP. Write down. So foreign company ஏற்கனவே படிச்சோம். Company incorporated and formed outside India called foreign company. அதே மாதிரி தான் இங்கேயும். Write down. LLP formed, incorporated and registered outside India. Incorporated first point LLP. Incorporate LLP formed, incorporated, registered outside India. Point number 2. Point number 1. LLP formed, incorporated and registered outside India. Point number 2. Point number 2. Point number 2. The above LLP incorporated outside India. The above LLP incorporated outside India. Having a business, having a place of business in India. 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 So, formed, incorporated and registered outside India, but having a place of business in India, சொல்லும்போது நம்ம என்ன பண்ணுவோம், foreign LLP ன்னு சொல்றோம். So, kindly update me. How many definitions covered? Kindly update me. How many definitions covered? So, we covered up to 6 definitions. Then, my next question, entity means. Kindly update me. Entity means what are all the entity na enna? Entity na enna? அப்ப பாடி கார்பரேட் மட்டும் தான் என்டிட்டியா? My next question, whether நீங்க எல்லாரும் பாடி கார்பரேட் மட்டும் தான் அப்டேட் பண்றீங்க. பாடி கார்பரேட் மட்டும் தான் என்டிட்டியா? whether அப்படிதான் டெஃபினிஷன் சொல்லி கொடுத்தறானே பாடி கார்பரேட் மட்டும் தான் என்டிட்டின்னு சொல்லி கொடுத்தனா உங்களுக்கு? whether I updated only body corporate is entity? Body corporate and partnership firms also ma. I told ma. Body corporate and the firm also. So body corporate and the firm ரெண்டும் entity. But firm வந்து சில செக்ஷன்ஸ்க்கு மட்டும் தான் கவர் ஆகும். firm என்னாகும் சில செக்ஷன்ஸ்க்கு மட்டும் தான் firm வந்து உள்ள கவர் ஆகும்னு சொல்லி கொடுத்தோம். Try to concentrate. Okay வா? Then next, now we are moving into another definition. Write down. LLP section, foreign LLP subsection எழுத மாதிரி தான் எழுதிக்கங்க. Financial இருக்கு 2I, then foreign LLP க்கு 2M, then LLP 2M. ரொம்ப simple. Write down. LLP formed and registered under the LLP Act 2008. LLP னா எழுதிக்கோ. LLP formed and registered under LLP Act 2008. LLP formed and registered under LLP Act 2008. 2008. Next, LLP agreement. Ma, listen here. LLP agreement. Listen here. My question. LLP agreement பத்தி மேல படிச்சோம். LLP agreement பத்தி மேல படிச்சோம். அது எங்க படிச்சோம்? LLP agreement பத்தி ஸ்பெசிபிக்கா ஒரு இடத்துல படிச்சோம். இது இல்லனா அது வரும். இது இல்லனா இது வந்து உள்ள விழுந்துரும். அப்படியே ஒரு இடத்துல படிச்சோம். LLP agreement பத்தி ஸ்பெசிபிக்கா ஒரு இடத்துல படிச்சோம். Anandaraj updated, very good. I understood. Sounder updated. Jaitina, Kirtivasan, Abhisri, Priyadashni updated. Shruti updated. Abhinaya Shankar updated. Divydashni updated. Monisha updated. Nandita updated. Praveen updated. Jaisali updated. Jayakash updated. Yes. First schedule la படிச்சோம். என்ன படிச்சோம்? If there is no agreement na, first schedule of LLP come into place ன்னு சொன்னோம். அப்ப LLP யோட first schedule என்ன சொல்லிருக்காங்களோ அத ஃபாலோ பண்ணனும்னு சொன்னோம். இங்க சொல்லிருக்காங்களான்னு டிஸ்கஸ் பண்ணோம். whether they given here. It means any written agreement between the partners of the LLP or between the LLP and its partners which determines the mutual rights and duties of the partners and their rights during the relations of the LLP. So அப்ப listen here. நீங்க never mentioned, but we have to write. Write down here. Please write down. Whatever I said, write down. Branch it into two. Branch it into two. Right. First branch la if there is an agreement. First branch la write down if there is an agreement.
Second branch la if there is no agreement. If there is no agreement. If there is an agreement la கீழ எழுதிக்கோ the written document. Point number 1, the written document or deed. The written document or deed between LLP comma between partners comma between LLP and its partners, between LLP and its partners. Then point number two, LLP agreement deals with mutual rights and duties of partners. LLP agreement deals with mutual rights and duties of partners, and also mutual rights and duties with LLP. Mutual rights and duties with LLP. Mutual rights and duties with LLP. Then second part la edhiko, if there is no agreement na edhiko, first schedule of LLP Act 2008 apply. First schedule of LLP Act 2008 apply. Then we are in last definition partner. Section 2 subsection Q. Write down. Partner in relation to LLP means any person who becomes a partner in the LLP, in accordance with LLP agreement. Any person who becomes a partner in LLP in accordance with LLP agreement. He is known as a partner. Now we completed all the 9 definitions. I want to ask a question. Kindly update me the answer. இது வரைக்கும் நம்ம பார்த்த ஹெட்டிங்ல நீங்க ஆல்ரெடி அப்டேட்டட் 4 headings, 4 main headings we discussed 4 main headings. கரெக்ட்டா? இந்த 4 main headingsல சில ஆக்ட்ஸ் பத்தி படிச்சோம். சரியா? எனக்கு என்னென்ன ஆக்ட் படிச்சனெல்லாம் வேணாம், என்னென்ன இயர்ஸ் படிச்சோம், அந்த ஆக்டுக்கு இந்த இயர்ஸ்னு கொடுத்திருந்தாங்க. Can you update me how many acts and their years? Can you update me how many acts and their years? இது வரைக்கும் சில ஆக்ட்ஸ் பார்த்தோம், சில ஆக்ட்ஸ் எல்லாம் கோட் பண்ணிருந்தாங்க, அங்கங்க கோட் பண்ணிருந்தாங்க. How many acts and their years? எவ்வளவு ஆக்ட் பார்த்தோம், அதோட இயர்ஸ் எவ்வளவு? How many acts and their years? Pravina updated 3. Anand updated 3. Others. How many acts and their years? How many acts and their years? Kirti was the first person given. Number of years 4. Joy Akash clearly updated 3 acts 4 years. Shruti updated years. So you see the understanding. 3 act 4 வருஷம் கொடுத்திருந்தாங்க. 3 act 4 years. Companies Act 2013, Companies Act 1956. Then Indian Partnership Act 1932. Then LLP Act 2008. Now Abhinaya Shankar, Nandita, Abhisri, everyone starts updating. So concentration. So என்னன்னா concentration இங்க இருக்கணும். சரி, listen. அந்த 9 டெஃபினிஷன்ல, அந்த 9 டெஃபினிஷன்ல ஒரு சில டெஃபினிஷன்ஸ் மட்டும் பிரிச்சு எழுதணும். எத்தனை டெஃபினிஷனை பிரிச்சு எழுதணும்? அந்த 9 டெஃபினிஷன்ல ஒரு சில டெஃபினிஷன்ஸை பிரான்ச் பண்ணி எழுதணும். எத்தனை டெஃபினிஷனை பிரான்ச் பண்ணி எழுதணும்? How many definitions we branched it and write it? Can you update me what are all those definitions?
What are all those definitions? Can you update me? What are all those definitions? சில definitions பிரிச்சு எழுதணும். What are all those definitions? Can you update me? What are all those definitions? Can you update me? What are all those definitions? Heading. I am not asking 1 to 5-8. I am not asking 1 to 5-8. I need heading. Obviously, Sengodan updated first ke Joy Krishna body corporate. என்னது இப்படி அனுப்புறீங்க? திவ்யதர்ஷினி body corporate business finance leader LLP agreement. Sweta updated correctly. Abhinaya Shankar. ரெண்டு மட்டும் அப்டேட் பண்றீங்க. Then Sounder. Then Sabarishan updated. Others. Body corporate business finance leader LLP agreement. LLP agreement. சரி பிசினஸ் நான் சொல்லிடுறேன். பிசினஸ் நாலா பிரிச்சோம். என்னென்ன பிசினஸ் இன்க்ளூட்ஸ் போட்டோம். பிசினஸ்ல ஒன்னே ஒன்னு இன்க்ளூட்ஸ் மட்டும் தான். நாலா பிரிச்சோம். அது என்னென்ன நாலு? கைண்ட்லி அப்டேட் மீ. ஸோ ட்ரேட், ப்ரொஃபஷன், சர்வீஸ், ஆக்குபேஷன். ட்ரேட், ப்ரொஃபஷன், சர்வீஸ், ஆக்குபேஷன். என்னென்னது? ட்ரேட், ப்ரொஃபஷன், சர்வீஸ், ஆக்குபேஷன். என்னென்னது? Trade, profession, service, occupation. So these are all the 4 topics we have discussed. Okay. Now trade, profession, service, occupation. Very good. Thank you. Now tell me whether LLP Act, whether law is difficult, whether law is easy. Now tell me whether law is difficult, law is easy. Definition is difficult or definitions are easy? Whether definitions are difficult, definitions are easy. So everything is easy only. Provided எப்படி படிக்கணுமோ அப்படி படிக்கணும். Provided லாவை எப்படி ஹேண்டில் பண்ணுமோ அந்த மாதிரி ஹேண்டில் பண்ணணும். இட் டேக்ஸ் டைம், ஐ நோ தட். பட் உன் மைண்ட் என்ன ஆகும்? மெமரைஸ் ஆயிரும். ஸோ இப்போ 4 ஹெட்டிங் பார்த்துருக்கோம். என்னென்ன ஹெட்டிங் தெரியும், என்னென்ன ஷெட்யூல் இருக்குன்னு தெரியும். தென் ஃபர்ஸ்ட் 3 ஸ்பெஷல் டேட்ஸ் தெரியும். அதுக்கப்புறம் LLP அக்ரிமெண்ட்னா என்னன்னு பார்த்தோம். ஃபர்ஸ்ட் ஷெட்யூல் எதுக்கு, அடுத்த தேர்ட் ஷெட்யூல் எதுக்கு, தென் அதுக்கு டெஃபினிஷன் 4 டெஃபினிஷன் பிரிச்சு எழுதணும். பினான்சியல் எப்ப ஃபாலோ ஆகும், பினான்சியல் எந்த பக்கம் எப்ப ஃபாலோ ஆகும், தென் சில 4 ஸ்பெஷல் பர்சன்ஸ் வில் பிளே ரோல். எல்லாமே டிஸ்கஸ். நீட் என்ன, எல்லாமே பர்பஸ் ஆஃப் த ஆக்ட் என்ன, எல்லாமே படிச்சு இன்ட்ரோடக்ஷன்ல இருந்து எவ்ரிதிங் வி கம்ப்ளீட். ஸோ மெயின் டாபிக்ஸ் ஆர் கவர். நவ் ஐ வில் கிவ் a break. Take a break and refresh. Then come and assemble. Then we will continue with this topic again. Okay, va?